Pinyani kang sampor pai hini apor mono. Dhansiri Youth Association ben District Press Club of Karbi Anong di folong pherangke mai ki podopon. Lebang so pherangke mai ki phapon lagi. Non headjon Karbi Anong Autonomous Council ben All India Limited to amo. Dhansiri leben dal-dali ahawar alu jangthuki puponje puthapen MOU alam don kachita pona puthak jasmet pejok pona ke longne pata bang Dhansiri leben dal-dali ahawar kedo bari maduma ake jovensi bipajir ponangji ola tumpen kapre kachin jurasai sonsi towar keso kelang ahem mesen pen osomar lokachari ahem long ponangji leben telecommunication haimusidami Dhansiri leben dal-dali ahawar along ponangji haladak kedo bari matumalong ni along jangthuki porji ke parlo adiman along ni anang bisira kanji voreng awar sa sitame Dhansiri lapen dal-dali ahawar along kedo bari matumak kansi kachali angkung kiona tingpen iponangji outpost sitame mas gaun dal-dali along kimponangji jangthuki poponji aduanai kedo atumapan mesen pen ki junalang lapen chethe ki bang aphat mesena tomon kilong merji aphat mesena sai deng ponangji restricted area sitame pangdak sirak nangji lapen sai kachutiki along nei sitame kerai komchia DYA atopen ki jongkon padu mailong DYA bitisar samsing hansi DYA bai phu jirjar hansi DYA chunba harsing rongpi organizing secretary Kentimo Robinson Teronapen social secretary Robi Singh Terangaton Chitangdur Difuben Rajiv Rongpi Karbi News understanding ke top lo langsung putar ke lintun Dhansiri arat atun tak kurban tu langsung kan kurban tu baje kan bodala dak Dhansiri dololi itu arat atun mapham isi thir klong konsil pen thangnat alam chang itu kelong kona bela ala dak all India Limited atun kepatlang kon GPS ame pelong bangke 396 square kilometer abangke latum area operation lo pusela tum paklang kon stame hala dak 396 square kilometer arlo revenue village atum a future upilo ke man ko klar dak alam di tum puta long lela lapen ke hala dak forest area lo bangke all India Limited atum 5.6 hectare abangke latum land allotment and forest department atum land allotment and stamila revenue village a long list status quo pilo ke manko lalu la simil tum kar banglo tum mas konsila tum anti kan tum bangke la 396 square kilometer arlo ke do la sari diction arlo ke do revenue village puno forest village puno la ke do arlo tum man an bangke equal land composition at manje treated area declare lo program ke hala dagi to government pe itu facilities itu kelong nanti ya haruan bagi hala dak developers atau ada residential atau long post yang se restricted area declare ke dalo pulau tante la soharmu ke itu long lelo la sinikum pulau ko corporate social responsibility CSR tinggal hala dak company atau ban water supply facility punya ko air pollution water pollution itu ke boiling ke itu ke langhe tutup nolo langhe ring tutup sini tu lanju nolo as water supply facility kinangi polo nitu me hela problem do koko air pollution do pola ni kan handan health center bangala da kali get kom se kam 30 minute kan ke donan ko health facility sa mokha donan la rada tum han ami thang long le hem fu tum han bang long le pata bang problem man ko pan pinang ko la pen hala daga rada tum phan in future security ko pilo la consider to pen klar daga lam Dhansiri arat tumpan pachini nangko la tumpan include asia rong kapek receive tujima mate hala dak pachin dolong lima pa dolong ji pulo te ko kosana trauma condition ka sila hala dak hara tum ki kedon nangko dololi Dhansiri area long revenue village dokan tum phan prap jim ten long le pota nang tipon prap nangko ate kar banglo mas council pen ki ko bangke long le pota ke joy pusi pipon ji pusi penangan pacit hang lo stami kedam tang ningkan isi hinian bong rada tum penangan kota fly tum dolo stanon uta manuta pata kelong pon pai kompik lang long pon loinut bahini tum long no stame ake joy pen kota kelong ko pai kompik lang